Нумаях пулмасть Шупашкарта стандартизаци, сертификаци тата тӗрӗслев центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Центр уҫӑлни республикӑри предприятисене тӑкаксене перекетлеме май парать. Ют ҫӗршывсенчен илсе кӳрекен таварсем вырӑнне хамӑрӑннисемпе усӑ курма пуҫлас тата электроэнергие туса илес ӗҫре тӑкаксене сахаллатас тӗллевпе сертификаци, стандартизаци тата тӗрлӗ тӗрӗслевсем ирттермелли центр ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл Чӑваш Енре уҫӑлни республикӑри предприятисемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫейри ытти регионсене ҫӳресе сертификат илессишӗн тӑкакланасси ҫук. Хамӑр тӑрӑхра кӑларакан таварсем йышӑннӑ стандартсене тивӗҫтерни ҫинчен ҫирӗплетекен документсене Чӑваш Енрех илме пулать. Центра хута яма пӗтӗмӗшле 350 миллион тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Ӑна темиҫе тапхӑрта пурнӑҫа кӗртӗҫ. Малтанлӑха электромагнитлӑ лаборатори тунӑ, ун валли 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тепӗр ҫул климат тата пысӑк вольтлӑ хатӗрсене тӗрӗслемелли лаборатори уҫма тӗллев лартнӑ.